Gaux mi'aqv loh, 19 mi'aqv, laengz zingh aqv. Aengx nyanc aqv. Mv baac jangv aengx njiec taux ndau mv baac dongz mi'aqv, saeng dongz nzunc mi'aqv. Mangc jienv mangc gaax daaih. Mv go daaih mangc mv buatc benx naaiv. Ninh aengx ga'ling ling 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 deix nyanc aqv. Aengx nyanc jienv nyanc aqv. Yie mangc jienv mangc gaax. Ndorm aqv. Se naaiv mv baac dongz mi'aqv. Duqv daaih faix ga'naaiv, daaih faix nyei. Daic lorqc, maiv haih nyanc duqv ndo gau. Duqv faix ga'naaiv. Mangc jienv gaax daaih ninh guqc guqc nyei fai. Siux jienv mangc jienv. Oh, sorry. Maiv nyei domh nauz mbuo duqv loh ken jienv loh, kuv kuv nyei loh ninh. O, mangc gaax naaiv. O, ken jienv kuv kuv nyei ninh. Kuv kuv nyei mangc gaax. Kuv kuv nyei. O, mangc gaax naaiv ga'sie. Hlo nyei oc, dauh naaiv. Hlo nyei lorqc mangc gaax. Taux ndiev mingh longc gaax ndiev gaax. Nyei huaav loh ninh. Taux jienv ndau taux ndau loh. Taux ndau ninh mbiaauc mbiaauc taux. Aav, daaih ndutv mi'aqv nyei. Daaih gauh taux ndau ndutv mi'aqv aqv, ga'sie. Mangc dangh mangc gaax ken duqv dauh daaih, ken duqv dauh daaih mv gaux faix gau. Faix nyei. 34 mbaeqv hnangv. Yie bungx ninh cuotv loz-hungx guangc loh. Yie bungx ninh guangc. Zanc duqv dauh, mv dauh mv gaux lorqc, mv dauh faix nyei. Naaiv dauh, meih niaa, meih niaa. Maiv norm kaeqv. Ziangh ndorm nyei guangc, mbatc gaax duqv i buo dauh, biei dauh guangc duqv dauh siou, biei dauh guangc duqv dauh siou, biaa dauh duqv dauh siou. Laengz zingh lorqc, laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv duqv dauh aqv. Liuz duqv lungh hmuangx lai lorqc, laengz zingh. Liuz laengz zingh meih mbuo gan jienv daaih mangc oc. Ok, naaiv laengz zingh camv. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo mangc nyei mienh yietc zungv oc. Lengc jeiv nyei tov Tin-Hungh ceix fuqv bun oc. Laengz zingh camv. Ndiev dauh ken jienv mbiauz loh. Aav, nditv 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 gaax. Ba'nditv ba'nditv nyei gaax. Ba'nditv ba'nditv nyei daaih loh. O, daaih daaih loh, daaih daaih loh. Daaih daaih. Hei, bouh hlang deix gaax. O, nie taux daaih loh hlo nyei niaa naaic. Gaux maiv saah naaic hlo gau niaa. Ndaauv gau niaa. Ndorqc dangh oc. Nzueic gau lorqc. Gorngv waac hlo gau, sorry. Zoux fu dorngh. Bungx guangc maiv loh. Ndorqc bungx guangc aqv.